esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye Seytakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Çerik asır devamında yarımadamız Ukraina terkibinde olğan vaqıt eki yarım trillion ruble coydı. Qırımğa kelgen turistlerniñ aqımı soñki beş yıl içinde 80 fayızğa arttı. Gürcistanda Rusiyege qarşı mitingler Qırımğa fayda ketirecek. Gürcistanda Rusiyege qarşı mitingler Qırımğa fayda ketire bile. Cumhuriyetimizniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov gürcilerniñ böyle noqtai nazarı olarğa qol tutqanlar içün zararlı olacağında emin. Rusiyeliler alternativ raatlıqnı Qırımda keçire bileler. Bu aqta Sergey Aksönov öz VKontakte saifesinde yazdı. Bundan da ğayrı, iyünniñ 21-nde Vladimir Putin rusiyeli aviaşirketlerniñ Gürcistan yönelişindeki uçuvlarını toqtatmaq aqta emirini imzaladı. Reysler endi iyülniñ sekizinde lâğu etilecek. Aviauçuvlar ve turizmge qarışlı rusiyeli sıñırlardan Gürcistan yüzlerce million dollar zarar körecek, dep haber ete kütleviy malümat vastaları. Bu evelden añlaşılğan şey. Rusofobiya, antisemitizm kibi er kes içün zararlı olmaq kerek. Em de tek rusofob rejimler degil de, ayrı rusofoblar para tölemek kerek. Menimce, em birincilerine, em ekincilerine nisbeten sanktsiyalarnı daa ziyade keñce qullanmaq kerek. Gürcistanda raatlanmağa planlaştırğan vatandaşlarımıznı epsini Qırımğa davet etemiz. Çerik asır devamında eki yarım trillion ruble yarımadamız Ukraina terkibinde olğan vaqıt tamam bu qadar paranı coydı. Böyle malümat Qırım Devlet Şurası yanında çalışqan iş gruppasınıñ toplaşuvında seslendirildi. İqtisadiy, bücet, maliyeviy ve bergi siyaseti boyunca parlament komitetiniñ reis muavini Olga Vinogradova aytqanına köre, 1991 ve 2013 senelerini qıyaslap, içki val mahsulatınıñ köstergiçleri talil etildi, em de Qırım baarinden başlap ketirilgen zarar sayıla. İşte, ayrı blok olaraq yarımadağa 2015 senesi Ukraina tarafından ketirilgen zarar qayd etile. Hocalıq subyektleri bir milliard rublelik umumiy zarar kördiler, bir yarım milliard ruble kelir qazanılmadı. Grajdan aq-uquqları ve azatlığı qorçalanuvınıñ mükemmelleşüvi ve Rusiye Federatsiyasında uquqiy fezanıñ birdemligi Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov Qırım Cumhuriyeti boyunca Rusiye Federatsiyası Adliye vezirligi idaresinen qarşılıqlı areketler aqta añlaşma imzaladı. Большая работа за пять лет проделана в части нормотворчества. Ну, качественная законодательная база – это залог успешного развития любого региона. Основная цель, которую закладывало, в частности, Управление Министерства юстиции, это, прежде всего, повышение правовой грамотности нашего населения. Это и прием граждан, это и э, взаимодействие со СМИ, публикации, разъяснение тех или иных положений, это и онлайн-консультации. Cumhuriyet yolbaşçısı bedava adliyeviy konsultatsiyalarnıñ ve uquqiy yardımnıñ müimligi de qayd etti. Bundan da ğayrı, Rusiye Federatsiyası Adliye vezirligi idaresi ve Assotsiatsiya yuristov Rossiyi adlı bütün Rusiye cemaat teşkilâtına ait Qırım regional bölügi arasında işbirlik aqta añlaşma imzalandı. Qırım federal universitetiniñ Svâtitelâ Luki adına klinik tıbbiy çoq profilli merkezinde tamir işleri yekünlene. Yaqın vaqıtta hirurgiya bölügi ve operatsion blok çalışıp başlaycaq. С восьмого июля у нас будет создано новое урологическое отделение. Также десятого июля у нас завершится монтаж и установка компьютерного томографа. Split-sistema yañı operatsion bölüginiñ ğururı. O, ava arareti ve dımlıqnı daima teşkerecek ve avanı steril derecede tutacaq. Вот эта лампа оснащена HD HD камерой. Вот она. То есть помимо освещения, то есть еще HD камера направлена непосредственно в операционное поле, что позволяет выводить сигнал на любой, любой носитель и в люб, на вот этот монитор может выводиться опять же для студентов, то есть развернули, либо может передавать, записываться операция в плане образовательного процесса, либо транслироваться э, в зал. Bayram kontserti, diplomlarnen taqdirlenüv ve bahtlı mezunlar Qırımnıñ aliy oquv yurtu öz 25 yıllığını qayd ete. Yubileyde bizim televizion taqımımız da bulundı. Yubileyge bağışlanğan bayram kontserti. Bugün bu aliy oquv yurtu özüniñ 25 yıllığını qayd ete. Reberlerni ve studentlerni tedbirniñ musafirleri ve iştirakçileri hayırlaylar. Krasnodardaki MVD universitetiniñ Qırımdaki filialınıñ kursantlarına büyük diqqat ayırıldı. Aliy oquv yurtu öz işini 1994 senesi başlağan edi. Onıñ tesisçisi, iqtisadiy ilimler doktorı, professor Vladimir Uzunov. Reber olaraq rektor endi 25 yıldan berli çalışa. Onıñ aytqanına köre, oquv müessiseniñ şimdiki binasını hadimler ve studentler birden alamadılar. Universitet начинал свою деятельность с аренды. Мы арендовали помещение в железнодорожном техникуме два года. И через два года мы переселились вот на эти площади, где сейчас находимся. Значит, и здесь развиваемся. Aliy oquv yurtu iqtisadiyat, idare etüv ve filologiya saalarında 40 biñden ziyade mütehassıs azırladı. Onıñ mezunları em Qırımda, em ondan tış yerde çalışalar. Bugün de bugün olarnıñ çoqusı tuvğan bilgi çoqrağında toplanıp, bir-birilerini ve ocalarını bayramnen hayırlaylar. Здесь очень много моих творческих свершений, профессиональных, связаны именно с Университетом экономики и управления. Я хотела бы пожелать дальнейшего роста, благодарных студентов, отличных мероприятий побольше, побед. Bayram programması ketişatında bu seneniñ mezunları da diplomlarnen taqdirlendi. Olarnı aliy tasil yekünlenüvinen hayırladılar ve muvafaqiyetler tilediler. Reberler ileride de cumhuriyetimizge fayda ketirmege devam etecekler. Ayşe Şulakova, Mariya Holodük, Giray Abdullayev, Millet içün. Hatıra ve qaar-qasevet çeçekleri Gasprinskiy adına qırımtatar kütüphanemizde böyle serlevalı sergi açıldı. O, partizanlar ve podpolşikler kününe bağışlandı. Sergide mahsus yer Rusiye qaramanı Alime Abdennanovağa ayırıldı. Sergi daa bir afta çalışacaq. Mına böyle bir küçük sergi olsa da, pek çoq malümat mında bar ve eñ birinci men mına bu kitapqa diqqatnı celp etecem. Neçün deseñiz, mına bu kitap 1977 senede tap uzaq Taşkentte, Özbekistanda çıqqan edi. Eñ birinci kitap Alime Abdennanova aqqında mına böyle bir malümatlardan ibaret. Qırımçaqlarnıñ milliy tarihiy-etnografik müzeyi özüniñ 15 yıllığını qayd ete. Tedbirniñ musafirlerine müzey tarihı ve onıñ eksponatları aqta tarifler berildi. Qırımçaqlar müzeyi üç zalnen taqdim etile, medeniy miras zalında qırımçaqlarğa ait turmuş eşyaları taqdim etilgen, resim-portret zalı belli qırımçaq erbaplarınıñ resimler galereyası numayış etile, üçünci zal Holokost qurbanları olğan qırımçaqlarğa bağışlanğan. Teşkilâtçılar bugünki künde qırımçaqlarnıñ sayısı qararnen 200 adam olğanı aqta tarif ettiler. Böyle kibi tedbir keçirilüvi Qırımnıñ sayısı az olğan halqnıñ etnik medeniyetine qol tutmağa yardım ete. Крымчаков сейчас насчитывается очень-очень мало. Крымчаки живут и в Израиле, и по России в некоторых городах живут. Orkestr ile merkeziy soqaqtan Halqara bala merkezi Yaşlar kününi tantanalı şekilde qayd etti. Yaltada Bala nefes orkestriniñ paradı keçti. Olar bütün memleketten toplandılar. Artekliler merkeziy yalı kenarından keçtiler ve belli muzıkal eserlerini icra ettiler. Aqşam Lenina meydanında Yalta sakinleri ve Qırım musafirleri içün bayram kontserti keçti. Уважаемые девушки, уважаемые юноши, поздравляю от чистого сердца, от себя, от администрации вас с Днем молодежи. У нас великолепная молодежь, самая активная молодежь в мире. Россия всем нам дает великолепный шанс для развития. Qırımğa kelgen turistlerniñ aqımı soñki 5 yıl içinde 80 fayızğa arttı. Bu çerik asır devamında eñ büyük miqdardır. Tek keçken sene devamında yarımadanı 7 millionğa yaqın insan ziyaret etti. Bu yıl yarımadamızda raatlanğan insanlarnıñ Qırım sakinleri nenen şaşırtacaqlar? Bunı Ayşe Şulakova bilmege tırıştı. Daa üç yıl evelsi bu yerde kiyik plâj yerleşe edi, endi ise raatlanğanlarnıñ oñaytlığı içün er şey bar. Talda asmaları, soyunuv-kiyinüv kabinaları, duş ve ayaqyollar da bar. Plâjğa kiriş bütünley bedava. И море здесь вообще волшебное. Чисто, удобно, вообще класс. Novofedorovka köyü bu sene Qırımnıñ eñ yahşı plâjı nominatsiyasını qazanğanı nafile degil. Но в будущем мы собираемся больше озеленения, больше парковочных мест, сделать зоны искусственного охлаждения, системы кондиционирования с помощью тумана и подъездные пути. Faal raatlıqnı sevgenler içün ise bu yerde bir talay eglenceler de bar. Gidrotsiklde ve katamaranda kezmege, katerde açıq deñizge çıqmağa ve terenlikte yuvunmağa mümkün. Очень понравилось, очень понравилось. Много эмоций. Как отдыхается в Крыму? Очень нравится. Qırımğa tek küneşte nazlanıp yatmaq içün kelmekten ğayrı, adrenalin almaq içün de keleler. Ekstremal zevq çeşitlerini er adımda tapmağa mümkün. Yevpatoriya v toy storone? Da. Nu togda poleteli na drugoy plâj! Zapuskay! Kezlevde raatlanmaqnı seçken turistlerge şeer yahşı inkişaf etken infrastrukturasını taqdim ete. Kezlev plâjları balalarnen raatlanmaq içün kelişiklidir. Prokat noqtaları, qavehaneler, tükânlar ve suv attraktsionları. İmkânları sıñırlı olğan adamlar içün ise atta panduslar bar, olarnıñ yardımınen başqalardan ayırılğan adamlar deñizge tüşeler. Что желать лучшего, чем песчаный пляж и чистое море? Поэтому нам здесь очень нравится. С кем приехали? С семьей и с друзьями. То есть нас много достаточно. Я считаю, что вообще, наверное, для детей это райское место. Kezlevde dalğa üstünde uçmağa ve kezinmege mümkün, vindsörfing, kaytsörfing bile bar. Qırım köpüri, yañı avaliman, Tavrida trassası, bular episi Rusiye sakinlerini ve çetel musafirlerini yarımadamızğa yaqınlaştıra. Bu sebepten Qırımğa turistlerniñ aqımı 30 fayızğa arttı. Qırım köpürinde trenler qatnap başlağan soñ bizge bir yılda on millionğace turist kelmesi beklenile. Ayşe Şulakova, Eldar Zaitov, Millet içün. FSB hızmetçi Keriçte ve Aqyarda qanunsız çalışqan oyun klublarınıñ faaliyetini açtı. Cinaiy toplulıq oyun donatmalarından ve internet vastasınen qumar oyunlarını keçire edi. Umumen on dört adam yaqalandı, zararnıñ cemisi bir yarım milliondan ziyade rubleni teşkil etti. Taqiqat komiteti cinaiy iş açtı. Aydavcı maşinasını idare etip olamadı ve köstergiçke kelip urdı. Arabanıñ ög tarafı zararlandı, bu aqta şaatlar haber eteler. Qaza bugün saba Kiyevskaya soqağında Qırım federal universitetiniñ baş binası yanında yüz berdi. Zarar körgenler yoq. Yol naqliyet qazanıñ sebeplerini belgilene. Fiyatlar ve tarifler boyunca devlet komiteti ve veterinariya komiteti beş yıllığını qayd ete. Bu sebepten Aqmecette Tibbiy akademiyanıñ sportiv zalında eki komanda arasında voleybol matçı keçti. Oyunnıñ bizim mühbirlerimiz de seyir etti. Turnir nasıl keçkeni aqta Elmaz Ablakimova bile. Raqipniñ meydanı merkezine topnı küçnen atıluvı. Bu cumhuriyetimizniñ memurları arasında keçirilgen dostluq oyunı. Taqımnıñ yahşı teşkil etilgen işi neticesinde top raqipniñ meydanına tüşe. Мы надеемся, что они еще разыграются, и я так чувствую, что у нас есть шанс выиграть первую партию. Bu Fiyat ve tarifler ve Cumhuriyet veterinariya komitetleri arasındaki oyundır. Bu sene eki idare de beş yıllığını qayd ete. Bayram şerefine olar Tibbiy akademiyanıñ sportiv zalında dostluq maçını oynamağa qarar aldılar. Месяц назад начались тренировки. Ребята после работы приходили в спортивный зал Крымского медицинского университета, проводили тренировки. Ну, было сложно, понятно, с непривычки, у кого-то крепатура, признаки легкой физической боли, но тем не менее, видите, как и аудитория реагирует на игру обеих команд. Birinci sette minimal farqnen Veterinariya devlet komiteti ğalip çıqtı. Ekinci taymda Fiyat ve tarifler boyunca devlet komiteti bir qaç oyuncını almaştırdı ve raqipnen bir esapqa keldi. Мы договорились играть именно в волейбол. Достаточно интересная игра, которая сегодня, ну, не находится на пике, может, популярности. У нас праздник, мы его хотим таким образом отметить. Я думаю, это, наверное, будет все-таки правильно. Oyunnıñ umumiy esabı eki, sıfır oldı, Veterinariya komiteti ğalip çıqtı. Ğayiplerni kuboklarnen taqdirlendiler. Elmaz Ablakimova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Şimdiki daqqağa bu episi haberler. Studiyada siz içün Sultaniye Seytakayeva çalıştı. Hayırlı aqşamlar.